Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara-syedara ulôn tuan banmandum bak watée nyang berbahagia nyoe. Iya. Ka meurumpok lom deungon kamoe disinoe dalam acara Ratoh di Aceh TV. Mudah-mudahan peue nyang kamoe peugah eunteuk beujeuet keu saboh peudoman bagi geutanyoe banmandum. Dari awai sampai akhé kamoe lakée meu'ah beurayeuk meu'ah apabila na keusalahan-keusalahan dari kamoe, peue nyang kamoe ba nyoe. Tetapi nyang penting ka kamoe mulai dari awai sampai akhé, ya. Betul, ya. Alhamdulillah, pujoe keu Tuhan nyang peujeuet alam langét ngon donya. Seulaweuet saleuem keu Muhammadan, pang ulée alam Rasul mulia. Nabi Muhammad pangkat nyang manyang. Ya. Geunaséh Tuhan sidroe lam donya, beuleu seulaweuet. Beutôi. Keu Muhammadan, ureuëng peutimang teungoh di Makkah, óh lheueh nyan para sahabat leungkap dum sajan, óh lheueh nibak nyan alim ulama, ulama-ulama sufi yoh masa awai. Beutôi. Tagab nyan ka meuninggai geuwoe bak Allah Taala, le that na seuka di dalam alam. Le that geutinggai di dalam alam, tambeh keu insan dum manusia. Beutôi, beutôi. Jeuet tacok lé tanyoe nyoe peulajaran untuk hai rakan ibadat gata. Oleh karena nyan, wahé rakan, Allah, Allah. Beuna ingatan tanyoe lam donya, bék sampai sisat meuhat laén jalan, ikot hai rakan para ulama. Meunyoe kon na ulama, wahé Bang Atan, Ya. Donya nyoe malam geulap gulita, bit hana lampu. Beutôi. Nyan tajak bak jalan, ka keuh hana trang, pakriban cara hana meuho wie. Beutôi. Hana meuho blah kanan. Nyang laén nibak nyan tamah dum rata deungon na ulama tinoe lam alam, putéh ngon itam ka jeuet neubeda. Nyan keuh nyang peutroe sabda janjongan. Beutôi, nyan keuh nyang peutroe. Wahé rakan keunoe lam donya, meuteue geutanyoe that le keukayaan. Ya, beutôi, Bang. Pakiban macam bak tabri deurma, bak tajok jeukeut pakriban macam. Beutôi, beutôi. Tapeurgunakan nyoe hareuta gata, dak tajak u haji kon na atoran. Ya, beutôi. Payah meurunoe hai bang nibak ulama, tabi seudeukah wahé cubang. Ya, ya. Beumuphom niet nyan, beumuphom cara, leubeh-leubeh lom bak tueng ie seumayang. Ya, beutôi. Nyoe salah hai rakan, bateue syedara teuntang taharah. Iya. Nyoe beupang hai rakan, inan keuh bang nibak ulama. Beutôi. Tanyoe geupeurunoe putéh ngon hitam, sampai hai rakan ka muphom gata. Warasatul anbiya nyan ulama nyan. Beutôi. Geutanyoe nyang awam tatuoh rata, ka meutoh putéh. Nyo. Ka meutoh itam, ka meutoh malam, wahé syedara, meunyoe hana ulama. Rugoe tu. Alèh pakriban Tanyoe hai Cut Bang meutatuwoe hana pakriban tawoe. Ya. Tanyoe bak Tuhan ka keuham balang ileumèe hana. Nyoe bak sunut jinoe takalon macam. Yo, nyan nyoe. Le that dum insan tan ikot ulama. Gadôh ikot donya wahé rakan. Nyang keu jeuet muphom pitan nyoe bideueng agama. Beutôi. Dak dijak bak masjid, dijak seumayang. Pakon? Cit muphom pih han wahé syedara, gadôh diteungeut dijih disinan. Ya. Óh khutubah hai rakan teungeut that teuga meugroe-groe teungeut. Hana muphom disinan, lheueh nyan geupinah-pinah lom rakan ka bateue. Beutôi. Ie seumayang syedara payah jak tueng lom. Meumuphom pitan teuma óh lheueh nyan ladôm peugah-peugah haba. Ya. Na cit nyang ladôm meuteungku bong até nyoe geumè HP lam masjid raya. Allah, Ye Allah. Pat di teungku teungoh khutubah bong até, gobnyan lalè ngon HP hayeue lagoina. Kareuna tan muphom rakan meutuwah, hana geujak bak dayah, geujak beulajar. Beutôi. Adak di gampông pih tan toe ngon teungku, cit sabe-sabe badu, wahé syedara boh pajan muphom lagèe nyan laku. Ya, beutôi. Hana toe ngon teungku, wahé syedara, nyoe keuh nyang peunteng bagi geutanyoe. Beumuphom masalah manoe, wahé syedara. Oh, le meusti tuboh lakoe ngon binoe. Nyoe. Bak muphom doa manoe, eu Yahwa muta meuhan meuligan. Nyan pakriban bagoe, lôn takot péng po woe bak Rabbana, meulayi bak phon nyan geutreun linto. Aneuk khé teungku eu meugeumanoe hana, hana geutu'oh baca doa nyan. Nyan nyang ka pantan pakriban cara keubiet na ureuëng teungku nyang lagée nyan, nyan bak lôn tuan ka geucalitra. Neulheueh lôn peugah, wahé rakan, nyoe kon ba keubudayaan, wahé syedara. Kamoe meupeugah kisah dalam Islam, meunoe ban macam woe bak Rabbana, pakriban tawoe bak peungadilan. Tanyoe meuligan meulabu desya. Nyo. Neupike-pike, wahé rakan, pakriban macam meurunoe beuna. Nyoe tan tameurunoe pahlawan hana ban, ureuëng tuha geutanyoe insan peulom ka tuha. Ureuëng ka tuha, ya. Nyoe dak makeurot pih paih pitan. Wahé rakan, nibak geukheun ya. Beutôi. Kareuna huruf geutanyoe, huruf hijaiyah nyoe le that macam. Beutôi. Bupah hai rakan watée tabaca, bék sampoe salah-salah. Nyan Fatihah, eu Cut Bang, han sah seumayang, wahé syedara, wajéb jak meurunoe peutoe bak teungku. Beutôi. Wahé ibu bandum syedara, nyang keu jeuet lahé Rasulullah u dalam bumoe, agama geutanyoe geupeusampoereuna. Óh lheueh agama Islam hana lé laén, wahé polem, ingat lé gata meunan cit Nabi óh lheueh Muhammad. Hana lé hai sabat, bék salah kira meunyoe na laén ka teuntée sisat. Ingat, eu sabat, asoe nuraka. Na mareutoton lé Nabi Isa. Tan lé agama dilée di dalam alam. Nyo. Rakyat lam nanggroe pujoe beurhala. Iblih dipuja dum deungon syaitan. Abéh jih teuma bak kayée gunong nyang raya, hana lé Isa nibak masa nyan. Meunurot lam seujarah lôn tuan pariksa, bak kira-kira ceurita meunan. Lam haro-hara nanggroe tinoe lam donya, óh tan lé Nabi Isa nibak masa nyan. Beutôi. Teuma óh dudoe wahé syedara, óh lheueh nyan teuma rasul janjongan, nyan barô lahé rasul mulia, peuteupat akhlak manusia nyang na lam alam. Nyang lagée uroe jih bék lagée ata lam blang raya, nyan nibak masa nyan peuteupat reujang. Óh watée lahé, ya Rasulullah, di nanggroe Meukah, tanoh mulia, di Abi Thalib, peulingka Ka'bah, neukheun di babah, "Assalamu alaika." Nyan keuh nyang peunteng jinoe hai ayah, ingat meutuwah bandum syedara, peulom geutanyoe Islamiah, ingat keu Allah dalam jeuet kutika. Óh watée tapeubuet bék salah-salah, Allah, Allah. Neupike beupawange syedara, peulom na bacut hareuta tameuseudeukah deungon ikhlas wange syedara. Nyoe banmandum geutanyoe hamba Po teu Allah, ingat ayah bandum syedara, supaya ngon muphom dum huköm Allah tapeutoe bubagaih nibak ulama. Allah, Allah ya Allah, Allah, Allah ya Rahman, neubi keu jalan keu kamoe, keu kamoe dumna, neubi udeb nyoe. Hai di kamoe disinoe insan uroe deungon malam taat keu agama. Nibak budaya han meulakukan singoh bak Tuhan, bak Tuhan, pasti nuraka. Allah. Meupeubuet surot, peubuet surot nyang geuyue lé Tuhan. Allah. Mangat na pangkai watée meugisa. Nyoe ureuëng-ureuëng jahé neubi, ya Allah, peutunyok, peutunyok beupa, beutaat lom teuma. Bék lé jipeubuet jeuet deungon salah, dong huköm, huköm Allah beumuphom dumna. Ya Allah, ya Rabbi, keu kamoe neulimpah rahmat neutamah. Neutamah. Oh ya Rabbana, deungon beureukat, beureukat Panghulée alam, Allah, bék lam jahanam, Allah, neubri syeuruga. Ya Allah, Allah neubri umat Muhammad meubék dalam sisat sinoe dalam donya. Bagi nyang ka lheueh geupeubuet, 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 geupeubuet jahat, neubi ya hadarat peutunyok jalan beuna. Nyan kamoe meulakée, meulakée nibak hadarat, hadarat, baik teuingat, teuingat umat lam donya. Allah. Até nyang meugunci neuploh ngon siat, supaya teupat jalan agama. Neubi, ya Allah, peumimpin, peumimpin, peumimpin kamoe sideh deungon sinoe beuadé, adé, adé meurata. Peumimpin deungon rakyat beutapat lam meutangoe, beugeutem pujoe Po Allah nyang Esa. Geutanyoe bandum Allah beutaleueng jaroe, agam ngon binoe, ngon binoe, tuha ngon muda. Ya Allah. Uroe akhirat, akhirat, beuék meusaho, meusaho, bandum geutanyoe, geutanyoe, sajan Saidina. Oh uroe akhirat, wahé ya Rabbi, beusajan Nabi Rasul mulia, neubri ayah kamoe gurée nyang tan lé, bék na neubilée azeub lam kubur nyan. Neubi beuteunang bak uroe, bak uroe, uroe hisab. Neubri hadarat kamoe lam syeuruga. Riti nyang halo lagi nyoe, nyoe geukheun tajam. Beuleupah, ya Tuhan, kamoe nyoe dumna. Siratal mustaqim, beuleupah kamoe, kamoe lewat. Neubri hadarat beudalam syeuruga. Ya Allah. Ya Allah. Ya Rabbi. Ya Ilahi.